Jadi dihamu amanami dan nami asa tamulai macarata naik masuk mak proses ini parhaladota asareng gamai tahudul buha di saat ngarapi be atau manginang kita sambut prosesi parhalado rap jongjong mahita saluna. Udul mahita salut. Natal Parhalado HKBP Seresot Jakarta dengan tema marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem dengan subtema membangun solidaritas sesama Parhalado. Karena itu kita masuk ke dalam acara Naparjolo kata sambutan dari Ketua Panitia Natal Inang Sintua Esther Boru Lumban Gaul. Horas, selamat Advent untuk kita semua. Yang kami hormati, Amang Pendeta Lamsar Edi Manulang beserta Inang. Yang kami hormati, Inang Pendeta Teti Dorinda Borusitompul beserta Amang. Yang kami hormati, Amang Pendeta Puji Handoko Aritonang beserta Inang. Dan Inang Bibelfro Juliani Borutarihoran. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus, di mana pada saat ini kita dapat melaksanakan Natal Parhalado Resort Seresot Jakarta untuk pertama kalinya. Tema Natal kita pada saat ini adalah marilah kita sekarang pergi ke Bethlehem, dan subtema kita adalah membangun solidaritas sesama Parhalado. Melalui subtema Natal kita ini, kita terpanggil untuk menciptakan kebersamaan atau solidaritas se-Parhalado Resort Jakarta, yaitu HKBP Kernolong dan HKBP Pondok Bambu Minggu Pagi. Kita terpanggil untuk mendukung pelayanan kita, baik HKBP Pondok Bambu dan HKBP Kernolong, melalui kehidupan jasmani dan rohani di dalam huria. Biarlah ini menjadi langkah awal bagi kita semakin mempererat kebersamaan dalam pelayanan untuk kemuliaan nama Tuhan. Pada saat ini kami mengucapkan terima kasih kepada donatur dan semua panitia atas kerjasama yang baik, sehingga Natal kita pada saat ini dapat terlaksana. Dan setelah selesai ibadah, kita akan melanjutkan dengan ramah tamah di ruangan serbaguna. Dan akhir kata, kami panitia mengucapkan selamat menyambut Natal dan Tahun Baru. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Selanjutnya kata sambutan mewakili keluarga Parhalado Amang K. Simorangkir.
Salam. Horas madihita salutna hadir pada saat tahun harion. Jadi ison hubereng songon mewakili keluarga Parhalado ama dotina ladang holan saput bambu. Uy do hola saput bambu alana adong do dison mewakili situa Parhalado Resort. Jadi muliate parjolo di tuhatta yala asin rohana do tutu boy titikion hita boy mengadakan Natal bersama antara Parhalado Pondok Bambu minggu pagi dohot gereja Kernolong sebagai resort Jakarta. Mau lihat perjuluk padua halion musetu tuna padua hotu panitia hulala hira 40 tahun kami dohot manang na resope kami manang na gabi pagaran odo pe hulala kita bersama mengadakan Natal. Jadi mau lihat di panitia napatuluhon mau lihat matutu di amang nami padita inang padita songoni nang Parhalado na adong di Kernolong si parsidoho do kami dibahek kamu Natal Parhalado pada saaton. Cenggiak matutu di hari berikutnya di hari-hari nanengro di tahun-tahun naro dilihat Tuhan tama dihita hipason kasehaton boy hita muse bajupang tabahen Natal bersama. Tung songonope nuang hata sambutan sian hami songono mewakili keluarga Parhalado sahab matutu Natal ucapan Natal do tahun baru menjelang tahun baru sian keluarga Parhalado Pondok Bambu minggu pagi tu hita saluhuna na adong pada tikion mau lihat ma di tuhata saya tuhata ma nama donganita. Amin. Kata sambutan mewakili Sintua Pensiun Inang Sintua Evangelis Ramelia Guru Simanjuntak. Salam. Mau lihat ma taruk tutuhata alabui kita di Leon laumar Natal kami sendiri tunga hampir 10 tahun pensiun tongon nain rokoni amang natiningan 40 tahun baru ini ada Natal luar biasa. Anggiap ma pertemuan ta gagasan yon Natal ta mabain hakeheo di sita saluhuna pacailas rohanami kami pensiunan situa diundang do pero tu perayaan Natalon anggiap ma keluarga mangihut dabu dengan pertemuan Natal ta di Huriah HKBP Kernolong doho pagaran Pondok Bambu gereja pagi sahalinari mau lihat ma di Hamuna Pondok Bambu
naro tu hudia nami hudia karnolong da puji madu hata oliate. Selanjutnya kata sambutan mewakili Sintua aktif Amang Sintua D. Sihombing. Orasma dihita saluhut. Puji-pujian dan ucapan syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kebaikannya. Kita boleh berkumpul di gereja ini, HKBP Resort Jakarta, untuk merayakan Natal Parhalado HKBP Kernolong dan HKBP Pondok Bambu Minggu pagi. Yang kami hormati Amang Pendeta Lamsar Edi Manulang STH beserta Inang. Yang kami hormati Amang Pendeta Puji Hando Karyo Tonang beserta Inang. Yang kami hormati Pendeta Teti Dorinda Burus Tompul Amang, dan Inang Bibel Fro Juliani Boru Tarioran. Dan yang kami hormati Dongan Parhalado HKBP Kernolong dan HKBP Pondok Bambu Minggu pagi. Adalah hal yang sangat sukacita bagi kami di sini boleh merayakan ibadah Natal Parhalado yang pertama kali HKBP Resort Jakarta. Hal ini sesuai dengan tema di depan, subtema maksudnya, membangun solidaritas sesama Parhalado. Mudah-mudahan dengan acara perayaan Natal ini kebersamaan kita antara Parhalado HKBP Kernolong dan Parhalado HKBP Pondok Bambu Minggu pagi yang sudah terjalin selama ini boleh berjalan terus dan semakin menguatkan persaudaraan kita. Kemudian kami mengucapkan syukur dan terima kasih kepada panitia yang sudah bekerja keras untuk terlaksananya kegiatan ini. Semoga kegiatan kita berjalan dengan baik dari awal hingga akhir. Terima kasih juga kepada seluruh jemaat HKBP Kernolong atas sambutan yang diberikan kepada kami. Demikian sambutan kami. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Parpudi, kata sambutan mewakili Parhalado Resort Amang Sintua H. Nainggolan. Shalom Amang Inang, puji Tuhan, Boy Hita Pajupang, di Bagasan Lasni Roha, Marhai Pason, Ima, Isiala, rencana Manang perayaan Natal di Parhalado Saresot, dohot keluarga suami istri. Jadi Natal tahun Natal Parhalado Saresot, dohot pensiunan, dan Parhalado Resort. Kalau Parhalado Resort, kalau piga-piga halak do, alai Parhalado Saresot berarti semua yang ada Sintua yang ada di HKBP Kernolong dan juga di HKBP Pondok Bambu Minggu pagi dan keluarga dan juga pensiunan kita undang untuk hadir pada perayaan Natal kita pada hari ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Pendeta Lamsar Edi Manulang dan Inang, yang kami hormati Amang Pendeta Puji Handoko Aritonang Inang, yang kami hormati Inang Pendeta Teti Dorinda Tompul Amang, yang kami hormati juga Inang Bibel Pro dan senior-senior kami akan tua-tua nami naung perjolo menjadi Sintua Parhalado di Huriata HKBP Kernolong Suangsoninang di Huriata HKBP Pondok Bambu Minggu pagi.
Ido tutu sonani do ni ketua panitia anak kandingan. Ini baru pertama sekali kita merayakan Natal Parhalado Saresot. Merupakan program resort. Nah perjolo ngata mulai merayakan Hari Hatu Tubuh ni Resort Jakarta. Jadi Amanginang satu-satunya gereja resort yang membawa nama Jakarta hanya gereja kita ini. Luar biasa pasu-pasuni Tuhan untuk gereja AKBP Resort Jakarta. Anggona ini AKBP Jalan Jambu, Resort Jalan Jambu, Menteng Lama, Tanjung Priuk, Anggo, Uriata Resort Jakarta satu-satunya yang membawa nama Jakarta. Jadi patut kita berbangga jala hita do sabungan ni distrik. Nah paduaon Amanginang temana ngajelas idok, marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Sekarang no, unang be ditunda-tunda. Artinya ke Bethlehem kehadiran daripada Juru Selamat kita Yesus Kristus. Doa subtema membangun solidaritas sesama Parhalado. Perlu ditambahkan di samping solidaritas juga soliditas. Gudang dohala rasa kebersamaannya tinggi, tapi soliditasnya kurang. Setuju. Alai ditindaklanjuti mandodean don action do tindakan ima soliditas ni Parhalado. Jala imanian tahun 2025 banyak program yang akan kita lakukan. Tidak tertutup kemungkinan molos sepakat doita ikut sepakat doita program Paskape untuk Saresot Buido Benota. Jadi puji Tuhan mulai tema boy terlaksana doh dengan awal mula daripada perayaan Natal tadi bahasa Tikion. Nah paduahon donon nami Molo Resort Jakarta ngata totopon hari lahirnya tanggal 10 Juli tahun 1940. Jadi ngamar ulang tahun 24 tahun kita Resort Jakarta. Molo HKBP Kernolong 105 tahun. Hidup perbedaannya. Jadi ngamatua nian memang resort tahun ala odo memang resort tabungan. Nah parpudi Amanginang mulai tegodang tu saluhutna panitia naong mempersiapkan acara demi acara suang soni tarlumobi di tasaluna Amanginang aka Parhalado dohot keluarga suami istri tarlumobi ma di amang senior nami inang senior nami yang kebetulan hadir lengkap yang boy sebutan nami sada persada alelas roha gabe boy hitanian solid tua karina mangihut situa na aktif dobe dot situa na ung pensiun dal boy hita lam dengan tua arina mangihut. Selamat merayakan Natal, selamat memasuki minggu Advent Madi tasaluknya. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Kita selalu Amanginang asa tapuka masuk ibadah ta martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Di bagasan lasi rohat tapuji matuhatna marhite entetna nomor 57 ayat sada ro di ayat 2 di ayat 2 laos jongcong mahita saluhuna. Memang
hite-hite goar ni debata ama, doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni tondi parbadia na tumopa langit doho tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami ma hasangapon na, songon hasangapon ni anak seseda nasian amai, gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya, martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di banua gicang, mandok moliate dohami tuho, ala ni godang niasi doho tolong ni roham dihami. Ai di basa-basa kodo anakmu na sasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana, siat dosa do sian hamatean saleleng nileleng na. Upangi dohami tuho, sai sondangi mar rohana minaholomi marhite-hite ton di parbadia. Akup ni sai parohai mahami, asa hubotohami mandok moliate tuho. Asa tarupul situ turohanami di hagogotan doho di pangunjunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mahamu. Epistel di ibadah perayaan Natal Parhalado HKBP Saresot Jakarta, imana surat di Matius bidu 2 ayat 4 sahak rodi ayat onom marsingkat sorin mahita mancahasa. Jadi di papungu maka situan ni malim ro di siboto surat ni bangsoi di pamanak matunasida huta hatubuan ni Kristusi. Iya ho huta Betlehem apalah tung no medo di tonga-tonga ni akahuta na di luat Judea. Ai hodo huta haroroan ni rajai na marmahan Israel bang soki. Ido sahakna martua doakan na tumangionatan ni debata jala no peopsa. Amin. Maredde hita buku ende 510 sada ayat sada ditikin na mareddeon las Roma tujolo liturgi na parjolo. Borngin hatiuron mambuan dame do pakirimon tu hita jolma. Panondangi naing marsinondang tunaholom. Panondangi hita jolma dihagolapon. Na may-mayma haroro ni panondang na boloni. Ima Kristus tuhatai. Ganup tayo ngotata borngin tang patulupa hita dihagolapon na makukupi portibion. Ale holope portibion, ale holope borngin andul humolom dobe portibion nago dosai. Molo songoni do HP saya rarat dosai adigat dobo hita mula tu debata alai unang mamarsa rohat tatahe ai di parbaga debata do si palua tu hita jolma. Lungi mangarep-rehap matondi ni debata di atas ni aka aek. Dungi makuling ma debata nina jadi mohona tiur jadi tiur matutu. Sada Musa sada ayat 4
lunga dengan natiuri di ida debata. Jadi di bahen debata ma marsirangani natiur sian naholom. Sada Musa Sada ayat 14. Dungi makuling musema debata, jadi di makuling ma akapanondang, dihajang-hajang di langiti. Bahen persirangan ni arian sian borngin, gabe tanda pabua titik ni padan, dohot akka ari dohot akka tahun. Sada Musa Sada ayat 15. Jala gabe panondang akai di hajang-hajang ni langiti, asa dipatiur tanoon, dungi menjadi ma songoni. Pesalmen 33 ayat 6. Mar hite-hite hatani Jehovah do menjadi aka langit, jala mar hite-hite hosani pamangana sude aka paranganna. Pasalmen 33 ayat 9. Ai makuli ibana gabe jadi do. Makul madok do ibana jadi jonjong mah. Dua Korintus 4 ayat 4 dohot ayat 6. Ai dipapitung debatan ni portibiodo ni akka nasoporsea. Asa unang nasida dipatiur sodang ni barita na uli nataringot tuhasangapo ni Kristus natardok suman ni debata. Ai debata namadokon marsinodang hatiurani sian haholomoni ibana do patiurhon rohanami pabisar parbinotoan disangap ni debata na dibagasan bohi ni Kristusi. Sada Johannes Sada ayat 4. Ubahena hasuraton hamiataon tuhamu asaguk halalas ni rohamuna. Sada Johannes 4 ayat 5. Sian portibiondo na anggo nasida dibaheni sian portibiondo hata nasida jala ditangihon portibiondo nasida. Mulak mahamu marende mahita sian nomor 614 ayat sada laus Roma liturgi napa 2 hon 7. Mardalak kita diborngin dang tarida sondang ni bulan tongoni nang bintang pe alai adul humolom dope pardalanan di tanoon marningo sude pangalaho lumo bidosa alai ulinai hape molodung bicar panondang na boloni disunduk na parjoloi dung mar pinopari jolmai lam tungalina do holong ni roha jeralam tu hajahatot do sude jolma gebe tarimas ma debata tuna tinoppanai alai ujungna dipasa debata do baga-bagana jala dipaluba do colmai asa muba ahama napatut bahenon ni debata tuhodo au manatap ale debata ai hodo bonaningolu manupak sude ulauku hodo mataniariku gabe panodang tuau tuho au manatap ale Yesus Tuhaku odo pos ni rohaku ditiki pojot rohaku rodoho mengapuliau alani sai pagomos ma rohaki. Yesaya sia ayat sada bangso namardalani di bagasan haholomon
marnida sada panodang nabolon bisar dosada panodang di akka namangingani tanolinggoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 2. Nunga dipatorop ho bangsoi, nunga dipadiri ho doi di ibana halas ni roha nabolon, marlas ni roha nasida dijoloni, bohim songon las ni roha digotilon, songon parolopolopon ni nahamar bagi taban-taban. Yesaya tolu ayat Yesaya sia ayat tolu rodi ayat 4. Ainunga di penggoloko auga nape tu ibana doho batahi ni abarana doho lising-lising ni mangadu ibana songon uju di hari median ai masok-sok do sogot nasa senjata ni par senjata di hatu turtar ni tangan rodi ulos namar sapu mudar gabe si panganon ni api. Yesaya 60 ayat 1. Hehe maho marsinondang maho ai naro ma panondangmu jalaha muliao ni Jehovah bisa di atasmu. Yesaya 20 ayat 2 tambah ayat 3. Aida ma haholomondo makukupi tanoon jala hagolapon akka bangso alai nabicar ni Jehovah di atasmu jala marsinondang hamuliona di atasmu. Jadi dapotoni akka bangso parbeguma panondangmu dohot akka raja mandapoton sinondang naung bicar diho. Yesaya 60 ayat 4. Patonggor matam mamereng humaliang luhut manasida marongoman ro madapoton ho aka anakmu rosian nadau dohot aka borum abing-abingonna mangusung sere dohot daupa. Efesus 5 ayat 8. Aina holom do hamu najulu alai tiur doanggo nuaing di bagasa Tuhani marparange mahamu songon akka anak hatiuron. Efesus 5 ayat sia. Ainasa habasaon dohot hatigoran dohot hasitongan ido parbue ni natiuri. Roma 10 tolu bidu Roma bidu 10 tolu ayat 12 nang salpu nema borngin najonok nama arian atong tatanggali ma akka ulaon haholomon tasulukon ma akka sinjata hatiuron. Amin. Mulak mahamu marente hita nomor 40 pitu ayat 4 laos Roma tujolo liturgi na patoluhon. Mardalan hobar tulomona sabing pohado hita nueng mencakon hati uroni nungatung loja jolmai maradu sudah gogona lapaluhon dirina sian parukilonna dua nima disuruh amat tadi bata, agogoon nasian gijangi.
Job 12 ayat 24 dohot 25. Ibana mangusat roha sianaka pertogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon somar hati uron. Jala rabat-rabat nasida di bahen songokala namabu. Ulaon 17 ayat 28 dohot 20 sia. Ai di bagasan ibana dohita mangolu manggulmit jala humosa songona didok ni deba parendemuna sabangsa dohita dohot ibana. Atong anggo sabangso hita dohot debata unang madiripu rohatta sumantu sere debata manang tu perak manang tu batu na pinandean jala pinikiran ni roha ni jolma. Ulaon ni apostel bidu 10 ayat 30 saha 30 sada. Naung di boluson pamereng ni debatado akataon haoton alai anggo nuaing dibaritahon ro tuhajul maun ikon sadok sudi paubahon rohana ainunga ditiki ibana sada ari paruhuman tu portibion di bagasan hati goran marhite sian sadahalak na pinilit nai ai diukap do dalan tu hati goran di saluhut jolma dung dipahehe ibana sian namate. Opat Musa 24 ayat 10 itu saina idaku do ibana alaidang dope anggo nuaing saina tatapoku do ibana alaidang dope anggo tujono bicar do sogot sada bintang sian Jakob jala ehe do sada tukot harajawan sian Israel papatuona maaka luat ni Moab jala petuduhona sandok pinopar ni Siset. Psalmen 107 ayat 8 sahat 10. Ikon pujion nasida majahoba alani asini rohana dohot halongangan akan nabi naina nai tu jolma manusia ala naung pinasabam na roha na malunguni jala dipasuksuk na denggani tu roha na malei akan nahundul tu di halholomon dohot di linggom ni hamatean akan nanirate ni pardangolan dohot bosi. Psalmen 107 ayat 10 sada sahatu 10 alana nialelo nasidai akahata ni debata jala dielesi sakap ni nasun timbuli jadi dipajiput ibana marohana sida marhite hite hangoluton akamartukapan mas nasida jala dangadong si pangurupi dungi jojo manasida tu Jahoba di hagogotan nasida jadi si dipalua manasida sian haso sahan nasidai ibana do paruarhon nasida sian haholomon dohot sian linggom ni hamatean jala dirapui akarate nasidai. Lukas sada ayat 28 pinuji matuhani debatani Israel ala ditopot bangsona jala dipatupa haluaonna. Lukas sada ayat 80 ianggo dadaki lam magodang do lam togu maroha jala dihalongan domian
paima papatarona dirina tu bangso Israel. Kolose bidusada ayat 12 sahatrodi ayat 14. Maddok mauliate mahamu diamai naung patauhon hamu majalotohap na di bagasan hati uroni siteanon ni akka nabadiai ainunga diroro hita sian gonggoman hahulomoni jala di pausat hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana di bagasan ibana do adong di hita haluauni ima hasesaan ni akka dosa. Amin. Mulak mahamu marenda mahita sia nomor 48 ayat sada laos Roma 7 liturgi na paupaton. Yesaya 40 ayat onom. Jalanin nado hamet meton doi anggotung holan naposokku ho patidang akka marga ni Jakob dohot manogihon mulak akka pasi-pasi sian Israel nunga huleon ho huhut baen panondang ni akka parbegu gabi parhitean ni hatuaku ho rodi ujung ni tanoon. Yesaya 40 ayat 8. Songonon do hatani Jahoba ditiki parasian ahu mangalusiho jala di ari hatuaon aku ha au mangurpiho jala au mangaramotiho jala au membain ho gabe bangsa perjanjian pahehon tanoi martalihon aka partalian na tarulang. Yesaya bindu 40 ayat 10 sada. Jala bahenokuma saluhut akadolokku gabe dalan nahornop jala patimbokuma akadalaku. Yesaya 40 ayat 10 tolu. Marolopolo mahamu ale aka langit jala mariaria mahamu mejara mariaria maho ale tanoon pangiar masuaram marolopolo mahamu ale akadolok ainunga diapul Jahoba bangsona jala nunga asirohana diaka nadangolna. 2 Raja-Raja 22 ayat 10 tolu. Lao mahamu manukuton tu Jahoba taringot tuau do taringot tu bangsoi do taringot tu sadok Juda alani hatani akabukuon najupangi aitung nabalga situtu do rimas ni Jahoba namar sigorgor midahita ala so ditangihon oputai akka hatani bukuon mangulahon yan luhut natar surat hita disi. Sakaria sia ayasia Maria ria situtu maho ale boru Sion marolopolo maho ale boru Jerusalem idama na Roma rajam tu mamo potho partigor ibana jalasi parmonang na serep dorohana jala marsi hundul di halode doho di anak ni halode ina. Amen.
mulak mahamu Laos mangaredema kor seksi paropuan saresot Tujolo mahaminang
Mangaradema liturgi na palimahon. Roma hamu tujolo amanginang. Nangpe lama juhuriyai saya lalap dolam tugodangna poda na somardo mutulomoni rohani debata jojo masa bada ala naung dao dame alai Jesus do hati oroni sodang nasian Efrata nabinoni Jesus ido na tuk mangalehod dame tuhita jolma Jesus na tubido gabe panondang nauli. Jeremia 33 ayat 15. Diaka arii doho ditikii ahu mapatubuhon di sidaut sada tumbur hati goran ibana mama kajongjokon uhum dohot hati goran di tanoon. Jeremia 33 ayat 16. Diaka arii ma dapotan tua Juda jala marsonak sonang isini Jerusalem maringanan. Jala ondo guarna dohono ni halak Jahoba parpitorata. Yesaya pitu ayat 14. Dibaheni apalah Tuhan ni sandiri ma mengalehon sada tanda dihamu idama gabe-gabean ma sada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenona ma goarna Immanuel. Yesaya sia ayat 5. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tuhita sada anak pape tua barana dosogot harajaon jala bahenonna goarna si partahi halongangan si ulu balang ni debata ama saliling ni lelingna raja ni hadameon. Yesaya sia aya onom bahen hagagadda ni harajaon dohot hadameon na somarujung di habangsa ni si David dohot di harajaon nai pahotton dohot patuguhon marhite-hite patik dohot hatigoran ola neon rodi saleling ni leling na hamuruhon ni Jehovah Jebaot patupahon songoni. Yohanes sada ayat 12. Alai manang piga namanjakon ibana tusido dilehon kuaso asagabe anak ni debatana sida akana porsea di guarna. Yohanes sada ayat 10 tolu. Ima akan nasotubu sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawah tung sian debatado. Yohanes sada ayat 14. Gabe daging ma hatai
jala maringan di tonga-tongani hitaon. Jadi tuidah hamima hasangaponna ima hasangaponi anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot asitongan. Galatia tolu ayat 26. Aisaluhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus. 2 Petrus sada ayat 10 17. Ayat dada huhiton hami aka tulitan na pinikir ni nabisuk dina hupabotohon hami tuhamu agohon dohot aroni Tuhan ta Yesus Kristus tung diida mata nami do hatongan munai. Ay di jalo do hamunion dohot asangapon sian debata ama dina masa tuibana sian hasangapon na tongami suaraon ondo hanaku haolongan ni rohaku nalomo ni do rohaku di ibana. Amin. Mulak mahamu Marende mahita sia nomor 615 ayat sada Los Roma tujolo liturgi na paonopon. Tu portibion nunga tubuh Yesus di huta Bethlehem. Bagaimana masai barita las ni roha na binoan ni akka parmahani. Lukas 2 ayat sada dohot ayat 2. Dungi Roma ujui paretas yang Kaisar Augustus ikon suratan nasajolma ginonggumanna. Pamilango perjulu mai uju digonggomi si Kirenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 1-4. Jadi borhak masa sudi asa disurati ganuk tubona ni pinasana. Borhak manak si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nakok tu dua Judea tuhutan isi Daud na marguar Bethlehem ala siap peparan jala marga ni si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 sahat rodi onom. Pasurato dirina rap dohot si Maria oro andai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hangoluanna. Lukas 2 ayat 7. Ditubuhan ma anak buha bajuna, diborhos ma, dipeakom ma tu bagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing di parmianan na sida. Lukas bindu 2 ayat 8. Jadi adong mamar marborngin diladangi di sini aka parmahan mangingani pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia.
Jadi didapoton sada seru-seruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Lukas 2 ayat 10. Alai didok suru-suruani matunasida. Unang mabiar hamu. Ai barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna. Pasur persaulian di sandok bangsoi. Lukas bindu 2 ayat 10 sada songonon mahatana ainang tu budo dihamu sabor ngenon di hutan isi Daud si paluai ima Kristus Tuhane. Lukas 2 ayat 12 1 ayat 14. On ma partina dan dihamu poso-poso do dapat muna na binorhos peak di panggagatan. Jala topuma dong dongan ni suru-suruan itorop akka parangan parbanua gijang dipuji na sidado debata mandok hasangapo ma di debata di ginjang dame ma ditanon dia kajol mahalomuani. Mulak mahamu laos mangarade ma na naik pagalak lilin Pangidohami asaroma hamu tujolo amanginang na mewakili parjamita amang pandita resokta amang pandita L.E. Manulang ketua panitia Natal inang Sintua Esther Borulumban Gaol mewakili Sintua Jan Karnolong amang Sintua RC Tukir mewakili Sintua Sian Pondok Bambu Minggu pagi inang Sintua D. Borhuta Barat mewakili Sintua Pensiun Sian Karnolong amang Sintua Pesi Tompul mewakili Sintua Pensiun Sian Pondok Bambu Minggu pagi amang Sintua M. Simanjuntak mewakili undangan inang Nyonya Sintua A. Sihombing Boru Panggabean.
angkat. Dan lilin boleh dipadamkan. Pangaradema liturgi na papituhon full time Saresot Jakarta Rap Dohot keluarga. Nunga tubuh Kristusi Maria Ria jalam rolopolop mahita pasangapon guarna nabadiai beta mahita tabuan ma barita nauli barita las niroha tusadok portibion. Pesalmen 110 ayat sada. Mandok mauliate mahamu tu Jahoba ai pardengkan basa do ibana ai rodi saleleng-leleng nado asini rohana. Salmen bindu 110 ayat 14. Jahoba do pargogokku dohot endekku jadi gabe hatuakku ibana. Pesalmen bindu 110 ayat 15. Suara niolop-olop dot hatuaon marsaringar di udung-udung niak kapartigor. Siamun ni Jahoba do sibaen hamunangan. Psalmen 110 ayat 24. Ariodo najinadihon ni Jahoba marolopolop jalamarlas ni roha mahita disi. Psalmen 110 ayat 25. Iale Jahoba saya manopak maho, iale Jahoba saya homa membahe menjadi. Pesalmen 110 ayat 26. Pinasupasu manaro marhite-hite guarni Jahoba hupasupasu hami mahamu akan naro sian bagas ni Jahoba. Matius 20 ayat 10 sia 120. Laho mahamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan gowarni ama anak dohoton di parbadia laos ajari hamu manasida mangaraduti nasa hata naung hupatiko tu hamu ai idama sai nadong anakku do hamu kanu pari rasis rasaro ajalni hasianganon ima saatna mulak mamu los mangaradema kor gabungan parhalado Saresot Jakarta.
Romahamu tujolo amanginang.
Dita saluna manginang ta parade marohata lau mambege barita nauli marhite jamita natal. Lau stende honma di bagasan las ni roha. Endeta sia nomor 62 ayat sada. Dami di debatana sumurung sian saluhut narohang ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamuamanami nanami hita saluhutna parhalado ni huriatana sahakabipi resort Jakartaon atani debatana mabohali hita nagabi tema ni las ni rohata bornginon obartu tema naung tinutuhon ni secara nasional tabuat masya Lukas 2 ayat 15b alaihu jahama selengkapna. Lukas 2 ayat 15 jala dinalahoia kasuru-suruan isiana sida do pagijang masih padoha maaka parmahani beta mahita tu Bethlehem taida mana masaon na pina botohonin ni Tuhani tuhita ima sahatna di bahasa Indonesia. Marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Ima sahatna di hamuaka manami nanami hita saluhutna selamat baru mari hita. Bingung kan? Bingung? HP hola sahat kita tu advent sacitongna ngatau barui. Aina saya tahilalaru tanggal 1 Januari tatau baru. Hola masuk kita mengikuti kalender gerejawi, hola masuk kita tu advent nungasaha kita tu tau baru. Alani hola tadok selamat advent sasitongna martau baru duhitai sian haperseaon dohot sian huria. Kita masuk kepada suatu persinggahan awal dari segala sesuatu, awal dari perjalanan kita, awal dari segala apa yang kita lakukan ke depan. Alelang ngasomal tanggal 1 Januari selamat tau baru gabi mekel mahita molo di advent. Anggo sasitongna sanari mahita. Alani molo sahat ita tu tau baru nuaing aha manang tabulus saliling masa taunon. Biga halima situa abset tu persermonan. Biga halima maralasan dang martugas alani arisan dohot alani aka marga. Sedia godang mapartikiata mangurus aka urusata ketimbang urusan di Tuhan. Alani ala ta baru sonari kota bayi baru ma. Nakimat saya lasroha dia kata-kata sambutan opihya. Halak bata kata opihya. 40 tahun nina amang nakin semua rakir. 40 tahun opehya.
Artinya apa? Kita mulai dari sekarang. Dan namar ningot nang salpu kita, tetapi segala sesuatu harus kita perbaharui, harus bergerak, harus lebih maju, harus lebih hebat, harus lebih bergerak maju. Dan adong di perahita martangi yang di tanggal 1 Januari ali Tuhan, nasa tau bulunong ngasehat tau tu tahun nangro, bay mau marsahit. Nasa tau no denggad do dalan ningo luku, anggo tu tahun nangro, bay madang beres. Alay tatangnya ko doa asa lebih maju, alay bohado komitmen. Bohado persitutuan, bohado tanggung jawab, bohado haperseaun, bohado hubungan sosial, hubungan tuaka, ruas dihuria. Unang dohola pangumawa tabba, hahipason saita pangido tu di bata, HP semangat, persitutuan, harapan, lasni roa, pakobasion, nah pelayanan, unang ikodoh tu. Kedohon atong sonari ta mulai angka langkah awal terbukta sadarion beta ibadah beta mari ayo lapatannya setiap kita harus menjadi penggerak ayo beta adong nata tugihon adong nata buan adong nata arahon adong na bersama-sama kita. Takolah kita lau beta atong sanari borginon nganunga tumba caca kasta mulai sada gerakan nai baru marnatal parhaladu alai ta prohar mamuse langkah-langkah berikut una kolam marnatal mamuse aido na martaringot tami doho taka parhaladu so masih tadan parhaladu ni kernolong doho perhaladu ni pondok bambu minggu pagi. Habe pajupang di perpestaan, pajupang di perdalanan, pajupang di akaulaun, pajupang habe dang masjid dan. Bobo hama masih beta-betaan. Bagaimana kita bisa bersama? Bagaimana kita saling gandeng tangan? Bagaimana kita bisa bersama-sama kalau tidak saling mengenal? Gemudang do tidak ada perpondok bambu minggu pagi nuan contohna perduren sawit siap perkenolong. Gemudang tidak ada perkenolong per suprapto manang perjalanan jambu sian perpondok bambu minggu pagi. Karena tempat. Hari ini kita mulai kebersamaan, solidaritas. Kita mulai. Lapatannya melalui nama sitada kita, nama sisisia kita. Gabi ima awal-awal nauli saling menjaga, saling mengingatkan, saling membangun persekutuan yang akrab, saling mendorong kepada hal-hal yang lebih baik ke depan. Baharu parmaha barani madosonguni, apalagi kita situa, berarti kita hatani parmaha don. Sa sitong na ikodohonotan hatat tamaun, unang gabi hatani parmaha. Ini kata-kata dari para gembala ketika malaikat meninggalkan mereka, lalu mereka membuat komitmen, janji, ayo bersama-sama melihat apa yang sudah diperbuat Tuhan. Alani macayuli. Nah, padua honahma ahadu horatudi kita. Na perjului adong do filosofin ya halak Batak ai godang ai laut dosiro hasiban nasaut ala itu tikina para pununga godang ai laut merdosiro harak mau kebersamaan itu bukan kebersamaan yang positif tetapi kebersamaan untuk konspirasi, untuk membuat kelompok lahum mabahid, gabi adong mah saling sikat, saling mencurigai, saling menghantam. Tetapi di sini napi nabotohon ni Tuhan itu kita. Kita melakukan apa yang Tuhan inginkan. Tahunon luar biasa dong. Polalani Natal tok kemersugu, Natal tok kemersugu mahami porhat tu sini digurang.
Jala holak kita nama mulai sedekai Natal di Parhalado sadari. Angwa kadongan ngadi seminarum si poholo. Imani harahina argani kebersamaan. Ada kinata holak kita do HKBP Jakarta. Anggo halak kita di Jakarta sudi. Di pinggiran dah dulu. Holak kita do HKBP Resort Jakarta. Karena kita harus mulai sekarang. Ini suatu momen yang sangat berharga. Akibat ni aka sino di gudangon ngagudang nuaing aka perselisihan, persaingan, adong saling sikut dohota kena meraga. Tetapi hari ini kita mendoakan sino di gudang HKBP Jakarta mendoakan ini semua. Apakah ada katakanlah dohonot sama alani aka kepentingan on aka inganan dohota kena meraga mon tatangnya ke unang masa nah orang hitong dia satu Tuhan ini dulu tahulah dang tu pribadi ini ibadah, ini Natal menginspirasi semua orang untuk melakukan yang terbaik, bukan hanya untuk gerejanya tetapi secara menyeluruh kepada HKBP. Kebetulan mulai Bornginon nungadi mulai orientasi di sini di gudang ngarak martangnya kita dohot nuang paret pasar tasino di gudang nasida di auditorium kita di soal ala Bornginon mah dang pembuka dopinian orientasi do anggo pembuka tumar suku pi alaya satiur pembukaan nai kita memartangi yang sonari di do aluna kola martangi yang nasida bui merdomu kita masih buat lehengna imanu yang macayarkan napa tuluhon bohado kita mengajak alapatanna adong do target, adong do sasaran, adong tujuan, dang asal merdalan, dang asal lau. Dia berangkat untuk apa? Napi nabotohon ni Tuhan ya maharwa. Betam kita tu Bethlehem, di Bethlehem maharwa. Mono tazaha di julun turpuhi ayat 14 asa ngapom made bata di Gijang atong ido di hitan waing asa ngapone di Gijang mai undang kebiasa ngapot tagulut dame di Gijang hasa ngapot tagulut terbalik ikut debatado namar sangap alay mardami mahita undang gue mangaluri sangap hita manangisi pedang adong nada pota. Karena itu perdamaian, persekutuan, solidaritas, kebersamaan kita ini membuat suatu kemuliaan yang luar biasa bagi Tuhan dan bagi semua orang. Atong berhat mahitakan. Itu akan tahun yang roh, tak program nami paling sini sekali 2 bulan atau mulai notoris ada memang pertukaran pelayan liturgis. Atau mulai sare-sare halitik program umah haduan mar minggu jo lansia di pondok bambu minggu pagi itu kronolog nam arong nulis lansia majakon godang ala huriata mah hurian kumatua lansia nama sudeso ida hamunakin ala tujuli masih tugu-tuguan namanya masih tugu-tuguan bayi dohina ulida bang gabi posodo sini tung ruasion hape ngasaros 5 tahun nang boharo nang kurio usia sudah saur matua hape ruasna lalak PC dang motombe naki macai tabu idete merede kita di Parhala di sini ulala anggo debata di Banua Kijang marulu pulu mak ngasa suara Parhala duni nasari soto mau jahat itu torok ma parangan par Banua Kijang dipuji nasida madebata anggo sonari torok ma parangan nih Resort Jakarta mamuji debata anggo pertubuh di Yesus dia Banua Kijang doro anggo sonari sanona malatu Banua Kijang aladang be majak ko Yesus sita mangulahon na nama mangulahon atong kebersama aton pahasa dao taon
ibadah tahun, Natal tahun mengawali segala sesuatu, membangun solidaritas, kebersamaan, masih hilalan, masih urupan, masih tangiang. Dungi bahenot sama aka ulaun nama seuli. Luar biasa nuang HKBP Pondok Bambu minggu pagion. Di bagasan nasa tahu bulunung gudang aka pasu-pasu di bata dia ke pergumulan 12 tahun nuang nungalam aka tiur-tiur. Alayala nasadadu anggo masih saratan do kita bahwa perjadi ini. Tetapi kebersamaan itu membuahkan hal-hal yang terbaik, bukan hanya untuk kita, tetapi Tuhan akan memberkati. Beta kita. Menang masih pas sebulan. Ada persoalan. Ulah ni pengurus deh. Ulah ni situ deh, ulah ni deh. Ali yang kurus beta. Biasanya di ulah songonon adong tulu macam di jolma. Adong mau perhaladun nasaduk luja. Na baduahon adong mau dangulu luja. Na batuluhon na jorbat mengalujai. Dia lea roster dadang diulah mengalujai me. Dia dah tanggung jawab anak. Sangat turehon. Mau orang ngoloh kita dulu unang apa nama ngadujai, unang apa nama ngadujai. Kita tidak bisa memperbaiki, paling-paling jangan merusak. Aliang ko parhalado yakid deh kita, na ulu jadi sini. Aliang nak kelas luja, na ulu. Artinya kita siap, kita bersedia. Kapan waktunya? Aido, ulau tay, tahonat tay. Atong beta mahita, rap mahita, marsada mahita, bersama-sama kita untuk melakukan yang terbaik bagi Tuhan. Amin martangia kita. Maulate Tuhan debata manami hupasahatami tuho dina di luas muhami rap marulupulu borginon. Saluhut parhaladuni huriam na adong di Nasaresot Jakarta. Mangkalason pesta perningotan di hatutubum tutonga-tongani pertibion. Jalan nama imai mamahamin waeng di harorompa 2 halihon. Laho mangalia tuhami ngulu nasaliling nililing nai. Alani Tuhan dihasadaw ni rohanamion. Gabi permulaan ni nauli na denggamay. Asarap sauduran sahata. Jala sa pikira kami saluhut. Ditonga-tonga ni huriam. Marsa sahuria nang marsa saresot. Sa distrik dohot sadok HKBP. Asa pakeo muma asa rap masih paturian masih paulia saluhutna akan aprosia lumobi maka berhaladom di tonga-tonga ni ganop huria na marserahi pos marohanami parguguamu mahami saluhut lumobi maka manami inanami nang pensiun molo petung humurang gugu alaniaka usia nong martabba Molo penung humurang akka parnida doh tahi pason alayang golasi roha dohot nang pakirimon totong do saile honomu asa to makirim dia ka pasu-pasu nanang pasahatomu Tuhan atok pasu-pasu masalut ruas di huriam Nasaresot Jakarta HKBP kernolong dohot HKBP Pondok Bambu minggu pagi gasa gabi inganamu pataridahon lomoni roham dohot sakamu to ngasih maroham sisa dosa pengalisyan nami marhiti Yesus martangia kami tuho. Amin. Taujung 5 pesta tasaborngino maridihita sian nomor 52 dimulai masyan ayat perjulu dohot udukna dohot mapapunguhon pilihan.
jakun ma piliata martangiang mahita. Ale de bata manamina di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut sileo-leo nadenggan doh nasa uli basa nama uli utus. Kupasahat kami masyanan ni dohom itu kami pilihan nami itu ho. Saya jalo megabi uap na khusus di jolum. Pasa-pasa majalara motiasa kuparhasia kami pilihanon. Pati buluhan hara jauh mo dito ngatong ani huriam doho deportibion. Buhay marohanami marhiti hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asal menggigahan madok maulian itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin Ramadan mahita di tangiang alia manami. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinar badia makuarmu. Saya Roma Harajon. Saud malam wani roham gatongon songonan Banua Gijang. Leha matuhami sadadul hango luas siapa. Sisa madusa nami sama panisana. Di dusa ni dongan namar dusa Tuhan. Una kami toki hotu panguncuna. Palua mahami sian pangan. Ayaw na punah harajao. Dohot hago. Rodia sangapun saleleng nileleng na. Di pasu-pangsu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midah ho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Maju hita sudah perhaladu berfoto maju hita na dua huria tatur Madison sudah perhaladu pola perhaladu maju dang doh dope keluarga tujuh lo mahita sudah perhaladu iya. Podok babu dohot karnolong amanginang unang adong namulak asara udur mahita tu serbaguna mau lihat ya sama hameto. Inang pendeta, Bibel. Pahata pita kamang, pahata pita. Asa.
ulang anon Tuhan mau pasatan yang Tuhan. Bago nomor hal toma nanyaga tadiu. Bago nomor hal toma nanyaga tadiu Robean. Bahwa semita nama ngaton. Aina sudiru kita tong nama ngalian. Inang Pendeta. Inang Pendeta. Dia udah soto. Ya. Natalia Hamu. Natalia apa? Natalia Korea. Sabtu lopat sekolah minggu. Kalau ini habis 26 gabungan nama. Nakal pulang. Sekolah minggu remaja nakoso. Kita kalau pulang gabungan. Ada nggak kami kapal luas 2 hari. Pradaya bang mana partikannya bang tanggal 20 Juni sahur do retreat bersama ini posisi mah orang Hindu udah kata-kata sama terasa mana marah jadi tadi Jumat Sabtu Minggu pas libur sekolah dia 20 dia
Happy birthday, happy birthday. Jangan pura-pura nggak ngeliat dong. Happy birthday, Sintua Anggiat si Hombi. Happy
Itu kawannya itu kan. Enggak ada niat dia untuk Natal. Memang ada kawannya. Klarifikasi untuk minta maaf enggak ada. Kita nggak runtungan di musuh. Tidak. Ini bahasa gue kami mana benar harga. Si Suryani mah. Jadi sesuai kesepakatan yakan nomor dos roha itu kenang padi tanah kidos ni roha harus benda saut. Jadi par pondok babu do berjolo marede alayak kala sia akai nang nama tua berjolo terus kok mangan. Nang makan opo soy ma amang gurning amang situ orang amang sama jutak amang siobing unak paula sudi bagi hamu inang bibel kita nyanyi yuk. Masih makan inangnya? Lagi mau berangkat ke nama, mau berangkat ke Kekasih pulang sama. Ya enggak idul Natal juga bisa lah. Ini bawa lah dulu semua ini. Ini BPN. Soma kadongan nami parpodok babu. Di inang bedahara tungadong neng manukar recehan unang daw-daw hamu. Una saya buat mula tujuh abui. Sampai tamang ala gutta. Biasanya banyak emang itu di meja banyak gitu. Nanti lagi tahu tuh. Dengan emas berempat. Mana mang nenggulan? Amang Gurning, salah lagu bukan dengan emas perak. Di sana Miki, bojo nang, ini ada mang, ini Juli nang Willy. Jadi amang situ morangi, tulang tadi di Banahor. Hita par pondok bambu nggak digora amang situ sobing robai mahita amang situ morang amang situ ade eta mang ya mangisi ede bukan dengan emas perak sebuah tembang lagu bukan dengan ya ku telah mati eta mang setelah sen mau kita baku nengo Pung, sobing. Sini Pung, nyanyi Pung. Eta mang sekur. Bukan dengan barang panah. Bukan dengan barang panah ya. Bukan dengan barang panah. Ku telah mati dan tinggalkan. Dari rapnya aja langsung ya. Ya.
Amang Gurning dari Siombing kiri. Diapit oleh 2 Siombing. Dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan jadilah padaku seperti yang kau ingini. Aboy Roha Mungson. Ini Mas Tumorangi. Kamu yang produser. Berenani Situa Leonard Tumorang. Masuk. Bukan dengan baras panas kau membayar dosaku, dengan darah yang mahal. Dan tinggalkan cara hidupku yang lama. Semuanya sia-sia dan tak berarti lagi. Hidup ini ku letakkan pada mesbah-Mu ya Tuhan. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Jadilah padaku seperti yang Kau ingini. Asa sikop Pondok Bambu Majo. Ngedi Amang Situmorang Semorang, Amang Situa Anton Semejutak. Amang Sintua Semejutak, Amang Situmorang, Amang Siombing Utasoit. Ngedi halaki. Amang Situariki. Amang Situa-Riki Semejutak. Boy do tong Amang Semejutak nama tua do Amang Simorakir nama tua boy do tong. Asarung bas deh Amang. Namang. Penamang Jo. Nanggu malusak. Aku mata mana teh? Nanggu malu. Ayo, sudah main Tyson. Nanggu malusak.
Mari, anggon hula-hulai dong, abe betul. Mari, dia baru mulai. Sini kita nunggu balusak. Amang Riki Semajutak. Amang situ mau orang. Berenam. Nge dia tulangi. Nanggu balusak asarong basna. Majutak. Asarong dok. Nanggu malu sangat kalau patanang lonong doa sohalukan galumbangi tu dia mahapun sakit ikon hutiong totong Yesus ditogu-togu tangaki di dalam nasai mauri di paruh kilonan susah Tung Yesus haporu sakit sampai di dalam laut susu
Laswaronggo hamu nama nawerhami. Luar biasa dong perkarnolongi. Atau sahabat wina akan nomor baju nabot tarom majo ikut sada lagu. Ay macet do besalembak ramat. Nomor baju nabot tarom masude. Pai mainang. Nang situana memang ngatur. Perempuan. Sudah mana nomor baju nabot taron. Para podobamu minggu pagi. Nyoma mikon. Inang berupa jahitan. Enak. Sama menang. Kami yang situ kainai. Ayo. Atau kinai. Stok welu hurang gope. Salah binang. Kamu inang nami sa podo babu. Sudah mana nomor baju nabot tari. Nomor baju nabot tar dong nabot. Ayo, inang pandita nih, manguluon. Biasanya kon dengan inang panditon. Memang ate. Nah, Roma, ngapala marbaju na baru hamu? Baru pakai lagi maksudnya. Aita, akenong Rohita. Ay bu. Ibu-ibu yang di belakang juga boleh sini, ayo kita. Ayo, lagu ta. Nyanyi apa? Lagu apa? Rohana. Lagu apa kita? Rohani. Apakah ada kesempatan? Ya, memang mulu. Ayo ya, kita nyanyi sama-sama. Indah rencanamu Tuhan, ya. Oke, semua menghadap kamera. Ini, itu kamera itu live streaming ini kita. Jangan di belakangi, sini nang sini. Sini. Ya sini, ya. Situ aja di depan aja, sini.
nolong do panoton. Mana karnolongnya? Diserahkan kembali kepada Amang Siombing MC. Kami keserahkan kepada tuan rumah Inang Bibel. Silakan. Datang ke ya itu yang pink, ayo nyanyi. Oh ya udah kami aja, kalian nyawer aja. Ayo ya aku hari bahagia.
Tuhanku. Banyak orang yang bangkit menentang aku, tetapi Engkau Tuhan adalah juru selamatku. Hari bahagia. Iya. Untuk kainoku dah nasian PBMP dah. Udul johamu. Atau nganu mamared dia? Cek. Oh ini lebih bangun dia. Iya. On tuhita sudah kaina spesial tu kainoku. Dah? Iya. Dung sidung marede la marpoto hitanon sida di pelaminan. Upah di
sude pembainan mi penggeng saur matua paihut ihut kami penggeng saur matua paihut ihut kami ya mau biate Ngasaibe manang tabu dope? Ngaboy be namo padita resort. Iya oke. Jadi melihat madi hita saluhut ngajam tonga siau. Alani lasmarohata ngata mulai naudi doh nadengkan alai tu haduan itorus semak lumubi hamu kapal pondok bambu minggu pagi holan naposo du hida parhala duiso dohota kerbongan open weng holan naposo hamu nama-nama gerak isok ngana metua suli 105 tamak warra natwari sada dujung tau perhuriaun namoding di 20 sada hala na tubuh holan onom do satahun na terpasu-pasu tulu angkos sumuruk nama tokin nayon alang amar matian jalai boto hamudo karena mati 102 tahun luar biasa 10 tahun ini masuk yang kok hamu por pondok bambu minggu pagi nama motor neon so nang haduan pidan nama tu seresot tanomu so tanggung bidangna fasilitasmu so tanggung jadi dapatan sada kekuatan dan sada model lu dihamun waingi inganani dohot saluhut potensi ni ruas holana buido di harapon depe anggo resona holana hutu-kutu nang ide hamu nakinala tucului ngama situ kutu gua be babohana me sapana tuari sada huduk di panitia para dihamu ambulans bandingkan iku boham songonda di julu alani maulate madi hita saluhutna di akapar saurata di bagasa Boronginon ngata mulai nauli nadengkani taudu timatu tikit-tikit naingro godang do piaka program kebersamaan non ala dengan mulai sian pertukaran liturgis natuari sada dungi sermon ngata mulai anggota tahun nanengro di pondok bambu nama hitam Natal bersama pondok bambu minggu pagi jalan memang ngahabutusan nih unak kula di sonat tong ikomar ketiga tido hita ay kosongoni do dakola kamu rotuson siana pikrodo si asatakas persaurani ay molodong di halak batak tikir tangga anggo tikir gereja mah tikir gereja manggo to di ujung-ujung na rak marna punah hita di si alani maulihat madi hita saluhutna horas mahita martangi yang mahita Tuhan debata manami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami maulihat situ jalan marulu puluh pami di Boronginon di nahupatu pahami perayaan Natal ni saluhut parhaladu ni haka huriamah HKIP saresot Jakarta tahun tunglas rohanami alabui hami rap marsada rap martangiang maredi mamuji huhut pasang apoko marhite perayaan nami Boronginon gabi bui manang hami masih tadaan bui menang marparsauran nauli gabi lam takasma hinor honi akka holong niroha alani ujungan nami ma parpunguan nami di bagasa Boronginon iring-iring mahami mudak tutongan di bagas nami bi lumobi maka manami nanami ruas ni huriam dohot parhaladum nasian HKBP pondok bambu minggu pagi tangan-tangan nasida tol hastu inganan nasida di bagasan hahi pason nang hasonangan atau sah di homa daging to dinami mangesahun Yesus martangia kami toho amin horas mahita
Tuhan.